Esta es la mejor casa para perros de razas medianas. Es perfecta para exteriores gracias a su protección UV. Por eso a mis peluditos les compro lo mejor. Su caja es liviana y es muy fácil de armar y ensamblar. Pero lo que más me encanta son sus rejillas de ventilación, ya que sirven para que el aire entre y así nuestros peludos conecten con el exterior. Otra cosa que me encanta es que este incluye un plato para ellos. Además traen un espacio en su parte superior perfecto para personalizar con el nombre de cada uno. Elige el color perfecto para tu peludito en la publicación. Si estabas pensando en un hogar para ellos, guarda este video en favoritos y compártelo con un amigo que le pueda servir.